Ɣiwel, sman-aɣ-d aman. Alḥemdulillah. Uf. Tuɣal-aneɣ-d terwiḥt. Kan. Ḥuma n wass-agi ulac-it. Twalaḍ tura a Dami? Kemm teɣriḍ am nekk, tfehmeḍ am nekk, tessneḍ am nekk. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ da? Ah? Eǧǧ-aɣ ad nesteɛfu, ad d-nerr nnefs. Yerna ẓriɣ taseṭṭa-k n wawal ad d-yini kra. Aha, akken sufeɣ-d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ah. Segmi neffeɣ, terẓiḍ-d aqerruy-iw ɣef izerfan n tmeṭṭut. La liberté n tmeṭṭut, la démocratie, axeddim n tmeṭṭut, akk ayen i tt-yeɛnan. Ih, tagi d tameṭṭut moderne? Ay, aql-aɣ en 2015 a winnat, ma yella tettuḍ iman-ik. Di leɛnaya-k ma ur d i-d-tenna, ma yella ur nehdir ara ɣef wannect-a, ɣef wacu tebɣiḍ ad nehder? Ur ẓriɣ ma terriḍ ddehn-im neɣ ala, mais llina mi d-tkecmeḍ, terriḍ srid ar tkuzint-inem moderne. U nekkini rriɣ-d ar ṣṣalun. Amayas, lukan ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa ur tettamneḍ ara. Ẓriɣ belli ur tettamneḍ ara. Ẓriɣ ur ttamneɣ ara iwumi ay d-tiniḍ, ih. Teẓriḍ, ass-agi tekcem-d ɣur-neɣ yiwet n tmeṭṭut s aṣalun, segmi d-tekcem ur teḥbis ara lehdur ɣef wergaz-is. Nekkini dayen ɛyiɣ deg wergaz-iw, iserwa-yi lḥif, bɣiɣ ad bruɣ yid-s. Kem-ihdu Rebbi lxir a Dami, timsal uxeddim, anef-asent deg uxeddim. Acu k-yuɣen a Amayas, yella wi k-id-iserfan di lxedma? Aḥeqqa, dayen, dayen, semmeḥ-iyi, timsal uxeddim ad tent-neǧǧ deg uxeddim. Ih, tura nekkini nniɣ-as tebɣiḍ ad teẓreḍ. Ɛla xaṭer tameṭṭut-agi d tameṭṭut n umeddakel-ik. Ameddakel-iw? Ah! Anwa kan i deg-sen? Oh, bɣa kemmini. Mačči d Yuba? A Dami, aha uɣal-d, tebdiḍ-iyi-d awal ur teǧǧiḍ-iyi akkaki. Acimi akka tettcmumuḥeḍ a Dami? Teẓriḍ Amayas, ass-agi iṣaḥ-iyi-d yiwen n rendez-vous deg yiwen usalon de coiffure. Isem-is Coiffure de Rêve. Teẓriḍ acu akka i d-iṣaḥ umkan deg usalon-agi? Acḥal akka teqqimeḍ bac iṣaḥ-ikem-id umkan-nni? Imagine un mois. Un mois? Acu akka m-d-xedmen ihi? Oh, dɣa keččini, le gommage, ur tettwaliḍ ara belli la peau-inu attan ad teččal si mebɛid? Ur yelli acu ibeddlen. Lemmer taririsiti la kem-ggumin akk, kem-ttwaliɣ ara. Wellah ma ẓriɣ même pas ayɣer ara heddreɣ yid-k.